Рохсаг уотӕ, ӕноси мысинаг уотӕ. Тоткули уыди уыцы рӕстӕджы 42 годти. Цымыдзытӕ мӕм кӕсгӕ-иу ауады, ма авд сӕдӕмӕ ӕхсӕз адӕймаджы цӕрӕг. Хӕдзӕрттӕй та иу восемьдесяттӕй фылдӕр нӕ уыдыстӕм, ныр сбирӕ стӕм. Хӕстмӕ та ацыди 134 лӕджы. Ӕз уӕд мӕхӕдӕг комсомолты секретарӕй куыстон. Стӕй мыл цыди афтӕ сӕймагӕс, хӕст цы бон райдыдта, уыцы бон. Ӕмӕ уыдонӕй ӕз повестка кӕмӕ нӕ бахастон, ахӕм ничи баззади. Стӕй сӕрвыстон, се ппӕты фӕстӕ та мӕхӕдӕг ацыдтӕн. Из 134 86 остались в полях боя. Бауынаффӕ кодтам хъӕуы сӕрдар уыдтӕн. Бауынаффӕ кодтам, ацы ӕгъдау кӕнгӕ у, зӕгъгӕ, мӕ ӕхца хъуыды. Адӕм сараздзысты фондзӕм аз кӕй сомтӕ нывӕрдтой. Стӕй йӕ материал хъуыды, хӕтыныл хъуыды. Ма ацыдтӕн горӕтмӕ, мӕ зӕрдӕвӕрд уыд ратдзыстӕм зӕгъгӕ цемент. Ма нӕ машинӕйы дӕй ссыдтӕн, цӕмӕй ныццырхын кодтаид, ахӕм дӕр мӕм нӕй. Мӕ мын зӕгъынц, абон дам ӕй куы нӕ райсай, уӕд нал уыдзӕн. Ма давайте зӕгъын уыдзӕн. Ма мӕхи аивтӕ кодтон, ма мӕхи ныууагътон трусик ӕмӕ майкӕйы, мӕ савок райстон, мӕ самосвал байдзаг кодтон цементӕй. Ма мыл хицау куы рыдта, уӕд диссагдӕр кӕны мӕ. Ома, дам, мӕ хицау у ӕмӕ Ахӕм куыстмӕ йӕ сӕр ӕрхаста цемент ӕвгӕны хъуыддаг нӕ уадзы, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын арфӕтӕ дӕр акодта, фӕлӕ ӕмӕ йӕ ӕрхӕццӕ кодтон хӕрдӕм машинӕ самосвалы мӕнӕ хӕрдӕм. Мӕ ӕхсӕв уыд, мӕ тӕц фӕцӕй. Ӕмӕ йӕ ракалдтон ам та ногӕй окрыл. Ӕмӕ хорз адӕмтӕ хъӕуы уыди. Ӕмӕ йӕ зиуӕй бакуыстам. Ӕмӕ сын алы аз дӕр ӕгъдау кӕнӕм, ӕрӕмбырд вӕййы хъӕу, къух байвӕрынц, бадгӕ дӕр бакӕнынц, рухсаг фӕзӕгъӕм. Ӕмӕ уӕд сӕ ном сӕфт ма уӕд, макуал нӕ бахъӕуӕнт ацы хъуыддӕгтӕ. Хӕстӕй ӕнусы дӕр ӕдас не стӕм, фӕлӕ нӕ тых алкӕмӕн кӕсы мӕ Уӕрӕсе тыхджын у, ничи йӕ басӕтдзӕн. Ӕгас Европӕ ныл хӕцыд нӕ ныхмӕ, мӕ сӕ басастам.